أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله في مبدأ كل أمر ومنتهاه. صلاة وسلاما على سيدنا محمد اصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, segenap para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, kepada Bapak Kepala Desa, semua rekan-rekan remaja, selaku pengurus masjid, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Mudah-mudahan kita doakan kepada Bapak Kepala Desa kita dan semua orang tua kita, mudah-mudahan diberikan umur yang panjang dalam keberkahan, agar naraq tetap bimbing ite selopuqante. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebarang-barang bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini, mauq ite bareng-bareng tokol semendaq untuk mengisi, untuk mempersiapkan Idul Adha kita. Jadi, apa yang kita lakukan pada malam hari ini, ini salah satu amalan yang sangat luar biasa. Dalam suatu riwayat, riwayat Imam At-Tabrani, Baginda Rasul bebase, apa kata Baginda Rasul? "من أحيا ليالي الأربع وجبت له الجنة." Sai-sai ngisi empat kelem, araq empat kelem ajaib. Sai-sai ngisi ie isiq amal soleh, mengisinya kadu pegoyan-pegoyan bagus, wajib ne tame surga, kata Baginda Rasul. Ne tame surga. Mbe siq pertama, yau Lailatul Tarwiyah, Tarwiyah. Jelo Tarwiyah, tanggal 8 malem, kelem Jumat lah kurang lebih. Kemudian kedua, Lailat Arafah, jelo atau kelem Arafah, nengke lah kurang lebih. Nah, kemudian Lailatan Nahri wa Lailatul Fitri. Kemudian kelem Idul Adha, kance kelem Idul Fitri. Nah, ini sai-sai ngisi dengan siq empat sine, insyaallah gampang dimudahkan, izin dimudahkan oleh Allah Ta'ala, gen bau tame surga. Apa tekadu ngisi ie? Pegoyan-pegoyan bagus. Seperti ini. Apa je siq gawe tu sine kaq mare inilah. Jaoqang sindiq ie kelem-kelem siq beruq ino. Apa tejaoqang misalne, begosip jaoqang. Batur-batur bajang, ndaq man midang kelem ini julu. Libur julu midang. Midang ke bahasane. Oh, libur julu. Kelem ini kance kelem jemaq, ndaq man midang-midang. Nih, kedua, isi amal soleh. Nah, seperti ini. Jadi, paling tidak lah, tesembahyang subuh jamaah, tesembahyang isya berjamaah. Amun tebau tahajud bae, alhamdulillah. Ngono. Nah, ie tekedua. Maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam hari ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Kan kebetulan jemaq, nah, mun siq tetepang ne siq pemerintah tekan jemaq, ye jelo Arafah. Nah, jemaq. Kamu nasi tetepang nasi pemerintah Ahad Lebaran. Agu amun araq semeton jarinte kadang Sabtu Lebaran. Kadang araq dengan bingung. Mbe teturut ngena. Araq endah saking bingung ne, taoq deh jelo Sabtu ne ngorban. Laguq Ahad ne milu hari raya. La ilaha illallah, ini aja salah. Ada terjadi, ada. Nah, jadi Bapak Ibu tiang, memang sini pembahasan sini memang udah dibahas para ulama lengan lain. Nah, dalam kitab Ithaful Anam bi Ahkamis Siyam arana. Apa ngenal itu? Perbedaannya memang araq. Jadi ikhtilaful matali' sini nyebut si para ulama. Ya beda taoq ne tiuq hilal bulan sino. Jadi beda-beda taoq ne tanggal sai. Ngeno. Ya ampoq ne ite turutang te si tetepang nasi pemerintah. Karena hukmul hakim raf'ul khilaf. Karena araq kalimatna kaedah dengan. Nah, ala kulli hal, mbe-mbe pelungguh turut. Si araq misalna nurutang Sabtu na hari raya, sila. Nah, maka jelo ini jelo Arafah na singone, jemaq dari raya, jemaq dan nyembelih korban. Si nurutang misalna jelo Ahad na hari raya, berarti jemaq jelo Arafah na hari Ahad dan ngorban. Nah, mbe-mbe pelungguh turut pada. Karena ada dua, nah ini para ulama doang berpendapat. Ini nama kangkung, ama kangkung berpendapat sini. Ulama-ulama boleh berpendapat, mbe-mbe pelungguh turut. Laguq sini na kangkung, sini marah si baru. Sabtu ngorban, jadi kita dengan milu ngorban dengan mumpak korban. Aku kita dengan Ahad na salat hari raya, milu ya Ahad salat hari raya. Dia bau ino jana. Salah dengan bingung sino jana. Nah, jadi ya sino perbedaan sino Pak Ibu tiang. Nah, maka salah satu di antara perkara yang dianjurkan pada jelo Arafah sino ndak terlupa nguntabu puasa Arafah. Puasa Arafah. Apakah niata puasa Arafah? Bahasa jamak-jamak nah, ku berniat puasa Arafah karena Allah Taala jari wah ino. Ya mun bahasa Arab kepusak laun. Soalnya na paham malaikat nas nyatet ya. Ya wah keduang. Saja ku puasa sunat Arafah karena Allah Taala jari wah ino. Nah, apa mu dengan puasa Arafah? Dalam riwayat Imam Muslim, baginda Rasul berbahasa, "Siyamu yaumi Arafah, inni ahtasibu 'ala Allah an yukaffira sanata qablahu, sanata allati qablahu, was sanata allati ba'dahu." Apa kata baginda Rasul? Ku bersumpah karena Allah, kata baginda Rasul. Sesungguhnya puasa jelo Arafah ino, mana? Mengampuni dosa salah 1 tahun yang sudah lewat. Mengampuni dosa salah 1 tahun si gen datang. 2 tahun nampunina dosa salah. Tah. Sang Noah mata ini kita si macam-macam tahun si wah liwat puasa jemaq. Begaq ngampun dosa salah tah. Sang Noah ini bibir tah mungkin nyumpak nyenak batur puasa. Lumayan, 2 tahun kan lumayan. Pelik mutu pahala no. Nah, maka yang begini-gini itu, amun bau ja ta merasa apa ngenta, merasa ketinggalan, amun ndeq temu gawe ya. Nah, ta merasa rugi amun ndeq temu gawe ya. Jadi 2 tahun dah kan lagu ingat dosa-dosa beji. Dosa beleq harus tetobat ataupun terima sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maka pelungguh ibu-ibu si berhajat puasa jelo si jemaq, karena ini puasa sunat, maka hendaknya pelungguh ibu-ibu nunas izin juluq leq wayah mama. Wayah, dah macam-macam ku puasa jemaq ngono. Dah begodet-godet leq tengari no ngentek keno ya. Ya ngumbe tak kena ni tetengari layanin ya. Ibu-ibu, mun dah berniat puasa. Lagu begodet-godet wayah mama. Oh, layanin no. Ya, kumbe na tekan jaq melen te mau pahala apa kena ampunin dosa salah te 2 tahun ngente misalna. Lagu ino si wajib wah. Ku paling hebat na bentek wayah mama. Eh, puasa jemaq keno-keno ya. Ente bareng-bareng kan. Nah, mu ampunan dosa. Nah, pelungguh ibu-ibu. Ngombe misalnya jemaah, araq dengan kebiasaan, kan jarang misal puasa. Tiba-tiba lupa ia berniat. Piran berniat? Le, wah jam 9 ne berniat. Kanggo ke pende. Nah, ini dijelaskan oleh para ulama. Ini toq naraq bedana puasa sunat kance puasa wajib. Amun puasa wajib, beda puasa wajib, puasa Ramadan, puasa qadha, puasa kafarat, ini puasa wajib. Amun puasa wajib, harus neninduq niatna. "Man lam yubayyitis siyama minal laili fala siyama lahu," kata baginda Rasul dalam satu riwayat. Sai-sai puasa wajib, laguq ndeqne berniat lengan malen, dokoan ndeqne sah niatna. Puasa wajib. Agu amun puasa sunat, kanggo pelungguh berniat, yang penting ino sebelum zohor pertama. Sal malen lupa ite berniat jam 9. Inget ite, oh, mele ite puasa, berniat ite, sila. Kedua, ndaq neman araq pepeteme lengan subuh. Ndaq deman ngene no. Ndaq man ino. Baruq ne sah puasene. Laguq mun wah kedung no, ngupi te ngoneq kan. Mun wah ngupi nyampah je ndeq kanggo. Jadi harus ndaq neman araq pepeteme. Mun wah araq pepeteme je, ndeq ne sah. No, kenapa? Karena ini puasa sunnah. No, jadi ya bedana. Nah, sehingga Bapak Ibu tiang, ya tebareng-bareng amalan pas de jelo si jemaah. Berikutna araq doa endah. Doa kance zikir luar biasa. Ini zikir doa ini araq leq riwayat Imam Ahmad bin Hambal. Riwayat Musnad Imam Ahmad bin Hambal itu dijelaskan. Ini araq tebaca zikir sino. Amun pelungguh bau baca 10 kali, 10 kali. Mele nambah bau sampai 1000 kali baca kanggo. Guruan tadahne 1000 sang lueq berega. Soalne begaq lueq, lueqne 1000 kan. Nah, jadi ini sebutne siq para ulama zikir atau doa jelo Arafah. Jadi Arafah, sino jelo Arafah itu salah satu hari yang becat tekabulang doante. Maka apa hajat pelungguh si bagus-bagus sampaikan kepada Allah sambil baca doa ini. Lengan piran tembaca doa ini? Lengan selesai subuh sampai sebelum maghrib jelo si jemaah. Jelo Arafah. Nyata baca ya. Apa engka doana? Berzikirna, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Dari riwayat si lain, "Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ya tebaca ini. Pira kali? 10 paling sekediq, 20, atau 100, 500, 1000, mana bau? Ya tebaca kena. Sambil te berniat apa je niate sampean. Sambil tebaca sini. Sana batur-batur bajang, "Ya Allah, ku becat laku, ya Allah." Bau. Aku baca sino. Sambil amalang, so sambil berniat. Nah. "Ya Allah, lancarkan rezekiku, ya Allah." Bau sambil baca ya. Apa je hajat pelungguh ah, bau doa. "Ya Allah, gen tetap sehat dalam kesehatan keafiatan." Baca niatan apa je hajat kita. Jemaq tebaca ya. Nah, iya kena. Nah, apa pahala dengan dalam kitab Kanzun Najah was Surur fil Ad'iyati allati tasyrahus sudur, jelasanna di antara ten, apa arana, keutamaanna sai-sai baca sino dokoan kena pada pahalana bebasang budak 10 budak. Siaran budak eno apa mahal. Ciri lengan ujung atas sampai ujung bawah ngan ndena semel nyentuh awak te siq api neraka amun araq dengan bebasang dakaq nara sekeq budak. Apalagi 10. Nah, ini amalan-amalan si tagen gawe jemaah sehingga tebareng-bareng berniat isi tenggawe ya. Tetep bareng-bareng gawe. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya kan jelo ngorban terus. Nah, jadi ngorban sino beleq keutamaan Bapak Ibu tiang. Luar biasa keutamaan. Dalam riwayat Imam Hakim jelasan. Apa kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Di antara keutamaan ngorban ini, mbe di antarana setiap likulli sya'ratin minas sufi hasanah. Setiap bulu lengan sempi si korban te ino dakuan itunge kebaikan. Kira-kira selaeq-laeq de ngorban, araq ke pelungguh sing ngitung bulune sempi ni? Araq apa ndeq araq? Ni teke melen tempaqne doang. Ha? No, luar biasa. Setiap sekeq bulu lengan apa si korban te. Bembeq ngeno masih, onte ngeno masih. Jadi Bapak Ibu tiang, tene doang ngeno bulun tene. Laguq bulu normal. Ndaq kini bulu si lolos no jana. Setiap ndeq nembodang bulu ngono. Bulu si normal, ini kurang lebih si tio, ini pembahasan tiang tio. Kurang lebih ndeq ke 12.000 atau 1.200 ini si tio ini. Padahal rasa kedi. Apalagi sampi bembeq ini, enggak ndeq nembodang bulu. Tapi ini kencenain doang kan. Selain ini aja bulu doang. Artina saking beleq pahalana dengan si ngorban. Hebat. Setiap bulu itungna sai kebaikan. Nah, laguq ndeq tulak so nyuruq dengan itungangku buluna ku ngitung pahalangku ngono. Ndeq ulak so. Laguq saking ngono beleq pahalana dengan ngorban ini. Beleq ternyata pahalana. Masya Allah, tabarakallah. Nah, apalagi yang kak beru kan. Sekeno dakuan luar biasa nah siaran dengan si ngorban ini. Nah, kemudian berikutnya leq sopoq riwayat baginda Rasul bahasa endah apa ngana? Ya Fatimatu qumi ila udhiyatiki fashhadiha. Ngana. Wahai bijengku Fatimah, jamaah amun pe ngorban, coba keto gitaq korban epe ngana. Kenapa? Fa inna awwala qitratin taqturu min damiha yaghfiru laki min dzunubiki. Ngana. Ngene anakku ngana. Setiap darah si terik lengan hewan korban ino gen ngampunin dosa salah. Darah si terik no. Sembelih ini misalnya sempi ini. Terik darah nak, darah si terik sino ngana eler ino ngana ngampunin dosa salah te dengan si ngorban. Lebar dengan ngorban ini angka. Nah, kemudian berikutnya dari riwayat si lain, siaran ngorban sino al-udhiyatu kanat hijaban minan nar. Ya gen jari bahasa tiang ende. Apa bahasa ini ah? Pelalang, penghalang dari api neraka. Semakin sering te ngorban, semakin lueq penghalang te gen tame neraka. Artinya apa? Dijaga kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari gawe pegoyan-pegoyan. Sisino pegoyan podo neraka dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hebat dengan ngorban. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Ini ngorban. Laguq nengke apa aran ngorban? Anggaq nengke sempi bembeq dan tekorban. Atau ndeq tebediang sempi, manuk lueq leq bale. Manuk no peler dah. Kanggo ke bende. Atau mungkin kecial lueq. Kanggo ke disembelih kecial dah. Ina jadi korban. Mana apa Ibu tiang? Jadi, amun dalam mazhab Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, empat mazhab ino. Siaran ngorban sino ismun lima yudbahu minan na'ami yauma idin nahri wa ayyamat tasyriq, yauma idin nahri wa ayyamat tasyriq taqarruban ila Allah. Mana di dalam kitab Hasyiah Imam Baijuri. Siaran ngorban ino nyembelih hewan ternak. Siaran hewan ternak no araq telu. Unta, sampi, kance bembeq. Atau araq semeton sampi no apa aranan? Ah, kau. Araq sebutan bembeq no. Ibas. Ino doang tekorban. Ini tekanggo nyembelih si lain. Jaran ndaq. Tino bau. Apalagi kecial. Ndaq. Apalagi batur-batur bajang apa korban perasaan ngene. Arah aduh ini. Korban perasaan ngene. Andai narah sino. Oh, ndeq dine bau. Enggak nih doang. Dua ngorban sino. Jadwal te ngorban leq jelo Idul Adha sampai telu jelo. Berarti katakanlah jelo Ahad, Senin, Selasa, Rebu. Ya te ngorban nih. Araq dengan ngorban, misalnya setelahnya jelo Kemis te ngorban, sah, ndeqne sah. No, mana sebelumnya ndeqne sah. No, niatne taqarruban ilallah, hendakne niatne agen naraq langanne mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini aran ngorban. Sehingga keruan jelas site korban sino, ngono. Ya, si beru sino site gin korban. Maka Bapak Ibu tiang, nelah kurang lebih apa keutamaan ngorban, dait apa yang dimaksudkan dengan korban, sino kurang lebih. Nah, kemudian berikutnya, lengan tene kan taoq te. Jadi semangat angkun te ngorban. Laguq ndaq pun sekedar jadi Bapak Ibu tiang ngorban si sekali setahun. Itu ada beberapa hikmah si bau tebait. Be di antarana amun ngorban sekali setahun ino kan begaq jauqna. Nah, laguq araq pelajaran si bau tebait lengan ngorban sino. Apa sino? Di antarana korbanang waktunte sekediq untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korbanang apa si bedoyang te sino, korbanang untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala saq adiq ini 24 jam. Beng Allah Ta'ala ke untuk tekadu sembahyang, tekadu beramal soleh, ngorban sino. Itu korbanang waktunte. Kadang araq ite ni baca tengah bangun tuh. Padahal marbot no baca tengah bang marbot ini kan. Yang mula waktu napa nang bang marbot ini. Ini bani ini nang bang ini waktu na. Terang papa puasa aja Allah becat ngebang nang kita marbot. Papa di puasa aja na. Nah, nah, nah. Nah, tekorbanang waktunte. Nah, sesibuk apapun kita, kasih waktu kita untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mun te ngorban bilang jelo. Maka oleh karena itu, sesibuk-sibuk te, batur-batur bajang, nang ngumbe-ngumbe nakal na dengan. Amun leq kitab Al-Wafi sena jelasang na. Nang ngumbe-ngumbe nakal dengan. Aku amun masih ingat sembahyang dengan bagus sino na. Laguq nang ngumbe-ngumbe hebat sugina dengan. Aku sembahyang ndeqne girang, apalagi lupa na sembahyang. Hati-hati bahaya sino. Nah, jadi tesadiq waktulah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu, tepinaq ya salat sino jadi kebutuhan. Ndaq tepinaq sekadar kewajiban. Coba ke amun telapar, nara nyuruh ite mangan, bekelor ite. Kenapa? Ite butuh mangan. Nah, kali nara nyuruh ite mangan, bekelor, bekelor ite. Salatne bu nengeno ndaq adeng-adeng. Ciri ite butuh leq salat sino, ndeqne salat sino butuh leq ite, laguq ite butuh leq salat sino. Tapi nanya kebutuhan. Jadi tegeh telapar idapne butuh kita apa energi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, gawe ite salat sino. Nah, maka oleh karena itu batur-batur bajang, te-manage waktunte dengan baik. Nah, bagus ite ngadu waktunte sebaik-baik mungkin. Nah, bagus ite batur-batur bajang terutama karena pas tebajang no be, ya lainan kan duniante. Melente si aneh-aneh doang. Melente sini tuang gawe no tegawe ngena. Nah, jadi tatur waktunte. Yang pun te ngorban sino. Ya tekorbanang lah waktu kita untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutne bagi dengan si ngorban ino, araq sunnah-sunnahne bagi dengan si ngorban. Mbe di antarane sunnah dengan ngorban? Pelungguh kalau lagi ngorban, ndeq pelungguh kaq sunnahne teanjurang ndeq-ndeq cabut kuku. Ndeq-ndeq polong kuku. Ndeq-ndeq man begunting, ndeq-ndeq man nguris semet, ndaq man. Kumbaq kenapa? Oh, agen. Kan jemaah tage tengorban sino kan semua anggota tubuh kita diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agen bulun te lengan atas sampai kuku naen te agen temu ampunan dosa lengan Allah Ta'ala. Ya ampun bala ite. Nah, laguq ingat, kuku ne tekanggo molong ya. Laguq ndaq kite doang taine lueq tu no. Lalu ruah sampai-sampai taine ingon. Ni kongko. Jadi kuku ne doang. Amun taine aja bersedi, kayak kena bersih. Nah, itu sunnah-sunnahnya kalau kita lagi ngorban. Amun pelungguh ngorban, amun pelungguh bani ngorbanang diri, nyembeliangang diri, sembeliangang diri. Ndeq tetao no dengan suruh. Mun ndeq tebani, ndeq tetao nyembeliangang diri ta, sunnahnya saksikan korban kita. Jadi saksiang korban tu tagena sembeli, kita darahna si tariq sino. Sunnah. Laguq maraq si baruq ini, amun pelungguh bani, ngitaq darah. Amun ndeq pelungguh bani ja pare ine bande-bande si dengan paleng. Ngulu bele-bale tu no, terima empaq nabi tu no. Nah, sunnah-sunnah seperti itu, masya Allah, tegawe ya bareng-bareng. Nah, maka oleh karena itu, ngorban ini, masya Allah, tabarakallah, untung teubah siq Allah Ta'ala, kan. Ubahne Nabi Ismail jari domba. Coba amun anak tesuruq ngorban. Korban ente ngan anak te. Ape ngan anak te? Ida be toaqan ngono. Ndaq tadah. Peluiq dengan toaq tegorban. Laguq alhamdulillah diubah itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi kambing, menjadi domba. Nah, maka oleh karena itu, pengorbanan-pengorbanan yang berupa hal seperti itu tekelbet gawe ah. Mungkin pelungguh ada keluarga yang udah ninggal dunia, kanggo kita korbanang, kanggo niatang ya. Mau ya pahala endah, mau endah. Niatkan untuk mereka-mereka orang tua-orang tua kita, beliau-beliau udah ninggal dunia, niatang. Kanggo ta ngorban bilang taun, kanggo nara rezeki bilang taun ngorban. Nah, kanggo pokokan ini ibadah si, ibadah tahunan si sangat-sangat luar biasa. Lueq dengan mungkin sang ndeq tebau maliq dengan si tetep puasa sunat Senin Kemis, tahajud tetep sang ndeq tebau. Mana-mana temau mete keredaan Allah Ta'ala, araq rezekinte ngorban dengan temete ya. Nah, jadi ini salah satu di antara sunnah anjuran si amun bujaq ndaq teketinggalan bagi pelungguh si araq rezeki lebih. Nah, mun ndeq neman araq rezeki jaq niatang wah. Cuma Allah Ta'ala ngambaing ite rezeki, insya Allah. Nah, niatkan. Maka oleh karena itu, ya keduang te ngisina leq jelo Idul Adha sino. Kelem Idul Adha ape tegawe? Kelem Idul Adha ape tegawe? Karang araq batur bajang, weng, weng, ada honda ne ketuk-ketik. Ya kaduna ngisi Idul Adha ne. Ya kaduna ngisi Idul Fitri ne endah. Nande ulah. Dalam sopoq riwayat baginda Rasul bahasa, "Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah." Araq lime kelem ndeq nagin tolaq-tolaq doe siq Allah Ta'ala. Misalne sopoqne, nih, kelem Idul Adha, ne lueq site bedoe. Kelem Idul Adha ini. Nah, jadi lueq kah doe-doe sino tempatne becat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini salah satunya. Nih, kurang lebih si beruq sino jelasanne ite dalam riwayat sino. Nah, maka oleh karena itu, batur-batur bajang, melalui spirit ngorban ini, kita adakan perubahan lah pada diri kita. Nah, jadi amun si rubin ndeq te bagus-bagus lalo, maka mun te gitaq selesai ngorban, periri diri te. Pade kance haji. Haji sino kan haji mabrur. Ino Ndeq apa-apa siq paling lueq selfie ne leq julun Ka'bah aran Haji Mabrur. Ndeq. Ndeq ne sing ngene-ngene nang bilang waktu ngene nang ama. Ndeq dia aran Haji Mabrur sino. Jadi san Haji Mabrur sino sebelum na haji katakanlah ndeq ne keruan. Selesai haji top chair hebat. Noh, ino aran Haji Mabrur. Noh, aran Haji Mabrur. Jadi semakin bagus. Noh, nah Haji Mabrur sino. Kan ndeq naraq dokan upaqna Haji Mabrur sino kecuali surga. Maka Haji Mabrur itu sejatinya bilang waktu sampai raya-raya sampai teninggal dunia mun temele kita Haji ente Mabrur tetap semakin hari semakin menjadi orang yang baik. Karena endah korban ini supaya jangan kita jadikan sekadar agenda tahunan doang. Ndak. Laguq amun bau jana barasi ngoneq, kita korbankan hati kita, waktu kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entuah manu insyaallah berhasil ngorban teh. Nah, maka oleh karena itu, spirit ngorban ini sebetulnya kita jadikan menjadi spirit perubahan untuk kita bareng-bareng. Agar kita semakin peculah ke depan, ke depan itu. Terutama batur-batur bajang, perjalanan kita masih panjang, masih banyak jalan kita untuk memperbaiki diri. Selama ndeq teman mati, hidup belum finish, masih araq harapan untuk berubah. Masih lueq langan teh. Nah, jadi gitu kurang lebih. Mudah-mudahan araq manfaat nanti kita kelakuan teh. Araq tanya jawab atau ndeq ulah? Oh ya, silakan. Kita kembalikan ke MC. Tafadhal. Masya Allah. Terkait dengan perbedaan niki, Ustaz. Nggih. Perbedaan penentuan Idul Adha antara pemerintah kita di Indonesia ini dengan di Arab Saudi. Di Arab Saudi ini kan tahun ini Haji Akbar wukufnya kemarin tadi kan hari Jumat niki. Apa namanya, dari perbedaan ini kita lebih condong beleq angen te kan ndeq ikutin pemerintah ini, beleq angen te ngikutin anu Mekah. Nah, Ustaz, ngumbe ini pernah keinginan te ini lebih condong kita mengikuti ini Muhammadiyah daripada kita mengikuti pemerintah ini. Terima kasih, Ustaz. Siap. Sekali-kalian. Waalaikumsalam. Sebagai orang awam, Ustaz, ya, saya mau bertanya masalah, kan kalau berkorban itu kan satu ekor kambing untuk satu orang. Sedangkan satu ekor sapi untuk tujuh orang. Nah, saya pernah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berkorban dengan satu ekor kambing untuk dirinya, keluarganya, dan umatnya. Itu pertanyaan pertama. Terus yang kedua, masalah orang yang berkurban itu ketika dia menyerahkan kurbannya kepada panitia, apakah harus disertakan dengan ongkos? Misalnya ongkos sembelih, ongkos potong-potong, atau cukup panitia yang menanggung biayanya gitu. Baiknya itu kira-kira gimana? Siap. Jawab dulu ya. Untuk jamaah yang perempuan. Mak dulu ya, lu. Pak Kadus, Pak Kadus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini masalah sembelih, Ustaz. Misalnya kita yang niat kurban seperti sudah dipaparkan, kita sendiri yang menyembelih. Laguqne kita tahu niatnya misalnya, bau deh kejadian mesti pada besar sampai karena Allah Ta'ala misalnya, tapi dengan bacaan-bacaan yang apa namanya sudah sesuai dengan aturan itu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita jawab pertanyaan yang pertama, Ane pekatanan, kan ruan tadah ne jeq ne taun ini ngene mai ane dah ngikutin Mekah atau mungkin semeton jerinte si Muhammadiyah atau yang duluan lebaran. Nah, kenapa begitu? Ruan tadah ne jeq mai ane dateng ne kumbe ne karena jelo Jumat ne wukuf dengan Arafah. Nah, begini Bapak Ibu tiang. Jadi memang ada beberapa versi. Jadi dalam, kalau kita baca kitab-kitab tafsir, saya lupa ini pernah saya baca, tapi tafsir apa tuh lupa ya. Itu ternyata haji ini dengan zaman Nabi Ibrahim naraq. Jadi zaman Nabi Ibrahim memang ada. Tapi di zaman Nabi Ibrahim sino, haji sino, ndeqne keruan jadwalne, kadang Zulqa'dah, kadang Zulhijjah, ngono. Baru leq zaman Baginda Rasulullah ditetapkan oleh Baginda Rasul melalui wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa haji sino tetepangne ya leq bulan Zulhijjah. Nah, lalu kemudian kita kembali ke sirahnya Imam apa, Nabi Ibrahim. Jari kan taoq te bareng-bareng Nabi Ibrahim kan tedatengin siq wahyu, begoda setan kan. Begoda setan, apakah sini wahyu ke ini si nyuruh aku nyembelih anakku? Datang setan, ndeqne ya, bingung Nabi Ibrahim. Bingung Nabi Ibrahim sini, amun bahasa Arabne tarwiyah aranne. Tanggal sino pas leq tanggal 8 jelo Dzulhijjah. Ya pun araq aran jelo tarwiyah. Jelo kebingungan Nabi Ibrahim waktu sino. Baru kemudian leq jelo kejemaqne dateng malik perintah. Begoda malik setan sini. Laguq yakin Nabi Ibrahim, taoqne sino perintah Allah Ta'ala. Tasip apa kejadian Nabi Ibrahim sino, sino yang mengetahui perkara itu adalah benar-benar perintah Allah Ta'ala. Dalam bahasa Arabne aranne Arafah. Arafah sino artinya mengetahui. Romboqne hu, mengetahui itu benar-benar perintah Allah. Yang pun araq jalan jelo Arafah. Sehingga mun tegitaq lengan sejarah sini, jelo Arafah sino ndeqne berpatokan leq dengan si wukuf leq Arafah. Laguq berpatokan setiap tanggal 9 Zulhijjah ino jelo Arafah. Mun tegitaq sejarah ini. Nah, ya pun beda-beda apa arana penetapanna. Ngono kurang lebih. Jadi tegitaq sejarah nah, kita baca kitab tafsir. Nah, jadi tetoq bareng-bareng. Karena kan beragama ini kan bukan sekedar teme, apa bahasa ente no? Temai mai angen ngono. Temesa-mesa akan atau ino mai ananganku ngono. Harus nomor diangkat dalil. Nah, tapi ala kulli hal marangkat sing oneq terlepas dari perbedaan pendapat itu, memang ini sesuatu furu'iyah. Seran furu'iyah ini memang rentan terjadi perbedaan pendapat para ulama. Si kedua, ndeq nia langante sigan salang-salaang, diulaq sadi salang-salaang. Jadi pelungguh si lebaran jemaq, silaq wah. Laguq sang ide-ide mesaq de lebaran jemaq situ ini kena laguq. Sang ini. Nggih, bukan saling menyalahkan. Dene lebaran diri te no. Ite kena kumbe nah. Dengan tunu dengan wukuf kena ite anu ndak manjulu. Si pua atau si lebaran jelo Ahad. Dia tekanggo nyalanya. Beh, kan untuk pemerintah. Yuk dengan narak keduangna cerak yang pun lalu jelo Sabtu lebaran nah, ngono. Jangan saling salahkan. Itulah saling salahan. Jadi saling apa rana mau kata sing ngono kita saling terbuka lah. Jadi si lebaran jelo Sabtu kuat dalilnya. Si lebaran jelo Ahad kuat dalilnya. Pelungguh misalnya puasa jelo Jumat kanca Kamis bagus. Puasa Jumat kanca Sabtu hebat endah. Ning bimbi. Nah, si rugi no si ndeqne puasa. Dia nemu puasa Arafah kan ante. Si rugi sino nenggalang saling ketok ketiang luntu. Padahal sino perbedaan pendapat ulama wah jelas. Nah, no Bapak Ibu tiang. Jadi Gen tefahamin ye tetu. Karena sini pertanyaan, karena betul lueq dengan bingung. Lueq dengan bingung. Kadang lagi taq tulan le tanggal 10 ruan tadah ngono. Selikine kuat. Kita ne bulan ini. Nah, lo lagi ngono. Ono dengan leq Arafah, Allah. Nah, jadi sekali lagi ini terjadi perbedaan pendapat. Jadi pelungguh ikutin beje si apa arane yakinang pelungguh kah ngono. Nah, jadi aku mau tiang pribadi ya nah karena kita hidup di Indonesia. Jadi ngene, si jari ukuran sino, mbe je si toq te berada sekarang. Misalna jamaah te haji kan di Mekah. Leq Mekah mereka si beru jemaq dengan lebaran, maka ngikutin ya tono. Ndeq ke Indonesia sini, Indonesia Ahad lebaran, ndak ke ngono. Kan ya tono toq dengolo pada saat sino. Nah, kita yang di Indonesia, karena kita nggak di sana, betul turutang apa sih tepangna ite? Nah, kalaupun misal ini keliru si tepangna si mungkin pemerintah te, mohon maaf, ini te gini mau dosa. Araq tetangguhan, no kesalah no. Oh, butang anu jamal akhirat. Araq tetangguhan lah. Tapi insya Allah ini kan perkara ijtihad. Jadi ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, jadi pada bab ini aja nah bau ndeq tulak apa arane setiap negara tuh ya teturutang ke mbe je si toq tengulung. Nah, iya, karena kan ndeq tebau nurutang dengan kada leq Mekah dengan tawaf leq Ka'bah. Masa ida ada tawaf leq dekat TV no. Ngelilingin TV no ngene kan no. Kan di ini. Nah, jadi ulama begitunya kurang lebih insya Allah paham pula. Si kedua, ngumbe ngenekan dengar ta araq sopoq riwayat Baginda Rasul ngorban. Jadi Baginda Rasul itu ngorban dua korban waktu itu. Jadi dua ini korbankan. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة. Ngena leq riwayat sino. بكبشين أملحين. Dua domba gagah keker sehat. Iya korbanang. Si sekeq untuk sai, yang satu untuk Baginda Rasul. Si sai untuk sai, untuk umat Baginda Nabi. Untuk umatku, ngena Baginda Rasul. Nah, jadi si sekeq untuk Baginda Rasul, si sekeq untuk umat. Nah, jadi tetu ukurannya sekeq apa? Sekeq bembeq, sekeq dengan. Sekeq sampi, pituq dengan. Laguq ingat, ndak keduang logika ente. Kenapa? Sopoq tempat. Pernah tiang pengajian di sana. Dakuan leq ito ino selaeq-laeqne ngorban dia doang ngadu sampi. Kenapa? Apa ongkatne? Ngene, ngene. Amun te ngadu sampi, belelah ite saling tunggu ngene. Si sekeq masih te boleh belek neraka dengan tenam siap bagin OTW ngene. Kan ulah ite nunggu napa dengan pituq ngene. Ndak ngaduang logika entang ka. Araq dengan apa ngene. Sampi ente beji ite je beleq-beleq ngene. Ndeq lagi ngenyek sampi ente kayak ndeq so. Ndeq tulak ngaduang logika dunia ente papa bab sino jana. Nah, jadi nah maksud tiang ngeno kan ndeq tulak kan. Iya kak selaeq-laeq di tempat sino ndeq nulak ndaraq dokaan ngorban sampi. Kenapa? Dia pakai logika dunia. Dia ngeno. Jadi ino sebagai pembadaq bahwa insya Allah lon mun te nyeberang leq titi siratal mustaqim sino, insya Allah araq nemanin ite gen nyeberang. Nah, baca pelekaq tegah kurang lebih. Apa nono kata Baginda Rasul, "عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم." Nah, bagus sisi gawe adok buat korban epe, ngena Baginda Rasul. Kenapa? Jemaq iya jari apa rantena? Tunggangan te leq titi siratal mustaqim. Nah, ngeno. Jadi ngumbe kan engke araq dengan misalna sampi doang, bembeq nang, bau nem beli nang. Niatang na untuk selapuq keluarga na kanggo kependeq, misalna. Ngene, amun nie sino dengan daraq, daraq apa jama, tumben araq rezekina, ino enggak-enggakna bembeq bau nem beli na, cukup untuk iya doang. Kance keluargana. Laguq ndeq tekanggo minaq ye ini dalil untuk dengan silin si mampu. Kamu nang jaku sekeq-sekeq be bembeqku kan, ngeno. Lueq keluarga angko nene bau. Bagi dengan si ndaraq sini. Dengan si ndaraq. Nah, karena an-nadir la hukma lahu. Ngena kan pepesi biasana langka itu enggak menjadi ukuran barometer hukum. Ngena kurang lebih. Apa nek pertanyaan kedua? Masalah untuk operasional. Ah, ngumbe untuk operasional dengan si ngorban. Ngumbe, oh ngene, kurang lebih kan ada di beberapa masjid. Ini misalnya katakanlah itu kaduangna jeri ngene kan sekeq dengan ini mulai itu patokna sekeq dengan ngorban 2 juta satak. Berarti kaliang pitu pira wah sino? 15 sekian lah mauqna. Jemaah beli sampi sekeq kadang aja 13,5. Sisana ino kaduangna untuk operasional. Kaduangna untuk apa arana? Masih berubah nyadi dengan si bagacak, dengan si nyembeli, dengan si babagi. Ya kaduna. Terus ngumbe ta bekelompok-kelompok itu. Ngumbe nengka. Araq dengan sampi sarahna. Ne nulak nyegulangan nama, ne sampingku kami sekeluarga sini. Amun leq bale ngumbe carana minaq ya uang administrasi. Pira? 350 mun sampi. Mun bembeq kero belah atau satak, kero belah ni tiang khilaf. Kenapa? Lelah dengan begoyan. Nengka mun terserah-serah tiap masjid, masjid lagi nyugulang kepeng maragin bayar dengan. Mun ndeq de mele ngeno, goyang diri de tunu. Kenapa? Ulaq dengan beli jeluang, ulaq dengan bebalung, ulaq dengan lelah dengan nyembeli. Bayar syukur tengen teke ino. Mana nang kentel itu. Supaya apa? Supaya agan ite niat ngorban lagu ndak tebebanin dengan. Ternyata ada yang begitu bembeq doang serahna. Lah lagu pinang dokoan pengurus masjid nganu kumbekna. Darahna kadu kan bayar dengan. Lelah ya aja nih nganu konter itu. Jadi minaq ya uang administrasi. Jadi sai je mele ngorban nganu. Nih administrasinya sekeni. Nah, jadi kan dengan si goyang itu ndak demen ya. Kenapa? Araq lah insya Allah apa arana kadu beli jeluang ndeq nerepot ke. Ngono. Ngono cara teli itu. Nah, berikutnya apa baru pertanyaan? Umbe. Mele itu nyembelihang diri ta. Lagu ni tetok cara. Umbe angkun tau baca ni tetok angku mana oh ngene. Si sunahna kan nyembelihang diri. Lagu sini amun tefaham fikih nyembelih. Mun tefaham. Manjuran sampi sembelih tine mun kecial-kecial si muda-muda jalur dah kana salah. Lagu mun sampi tesembelih apa salah, 17 juta rugi dengan. Kebega ino. Bede temu akan pak kepeng buik bangke jadi muli nekena. Makanya harus tahu. Jadi si sunat nyembelihang diri na amun na tahu bab nyembelih. Kan mudah kan lagu ino kita-kita harus terani nyembelih ino. Tiang leq pertama kali ajarna tono si bapak tono. Lu deg-degan tiang kumbekna te sang suwena mati. Lu target itu nyembelih wak bukan aja na. Lagu doa enten dah, ya Allah mudahan jat mati ngenten. Anje pertama kali kan. Lagu insya Allah mun ke jebani wa ita mun. Amun bembeq kan gampang. Kadang dengan takut nyembelih kumbekna. Girang nama ambu nampak bembeq ini kan. Oh araq cara dengan. Ada caranya dalam hukum-hukum kitab-kitab fikih itu ada caranya. Agan ndak nama ambu apa arana bembeq sini. Araq je ku andi tulak beriak ngana senyembelih. Masa tangan idak. Bolelah itu nyembelih. Aku nak nama ambu ngana. Nenangan au. Araq saran dengan. Meli dan awak. Jauh manuk putih aning bale. Ajaran ta ngene. Cara di antara caranya untuk nyembelih bembeq ino pertama sih tefahami fikihna pertama. Artina nak kena cara ente nyembelih. Mulai amun abu nandam kiblat. Ita si bebaca bismillah, Allahu Akbar. Ingat ngono, tak tahu ya. Ingat ngono pertama. Kedua mun tanyembelih sina gendak namamu bembeq sina. Anti ya nasugul yakna po. Kano ya. Mele ngan tenoq ya, ndeq diulang ngan ne lidong anu, beriak, diulang anu. Cukup de gitaq tian gitaq nganu ya kan. Tian ape? Bembeq ino. Berarti mun kempes ya sugul sino. Agu mun ngane jaq na ya tama. Papa na kempes rak langsung. Insya Allah ndeq gen mambu. Insya Allah. Bismillah. Makanya kadang mun tanya beli tunul balik, paran apa sempi sih dengan kumben araq mambu nang cerita. Buktiang ya, lagu harus sesaki angan tanya beli sino. Mun dua-dua angan aja bahaya bangke jari bareh lun. Ndeq de mare apa aran no? Mare girang leq gitaq tele Facebook eno kan. Lekaq sempi nendah la ilaha illallah. Mungkin ya salah cara nyembelih ke tong ngombe kan. Jadi harus tepaham. Terutama itu si bajang-bajang. Harus tepaham. Harus tepaham cara nyembelih, cara mandiang mayit. Ite si toaq doang taoq. Ite si bajang harus taoq. Amun mate wayah te, sai gen mandiang ya. Ite mun bau. Makanya fikih-fikih si ngeno ino dasar ino mun bau tetaoq. Araq sembahyang mayit ni netoq carane ndah. Laeq oh sembahyang mayit toq deng kun kamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ono kamat. Dengan sembahyang mayit kan lain. Sallu salatal janazah. Ngeno ini jana toq deng. Meh mik ni kena. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Beriri ite limudi. Kenapa ndeq netoq carane sembahyang mayit? La ilaha illallah. Gitaq te ndah araq karubin pas Covid ino kan. Sembahyangin mayit lagu ruku ya. Ruku ya. Araq dekan sebuah tempat ino sujud ya sembahyang mayit. Ketuane kan sujud kan. Ya lueq dosane mayit no. Barane mayit no lueq dose padahal ya ndeq netoq carane sembahyang mayit. Ndaq nang anu betul-betul bajang harus de taoq. Sepele laguq lah kah sebagai tanda bakti terakhir te leq dengan toaq te. Tetaoq cara temandiang ya, mbokos ya, nyolatang ya, telep balik kubur tetaoq sing ngono. Batur-batur bajang. Jema mun ninggal dengan toaq te, sai gen genti ya mun ndeq nite. Maka persiapan-persiapan yang begitu lengan awal de siapang diri de. Jari milu-miluang wah, mungkin de ngunjal-ngunjalang dengan aiq ke julu. Saq ndeq deman bani bejawat-jawat. Mana-mana ngunjal aiq, wah. Penting tegitaq cara dengan julu. Nah, kita cuma pas pasangnya si hukum-hukum fikih, nah, itu penting lah kurang lebih. Nah, termasuk cara nyembelih sino. Nah, jadi harus belajar kayak batur-batur bajang. Agar ndaq nah dengan toaq te doang jema mun uzur dengan toaq te si toaq-toaq sini kan ndaraq gen genti ya, kecuali ite jadi bajang-bajang. Oke, nih, terima kasih banyak. Wah, Rona. Kedua, untuk tidak usah dua pertanyaan, mungkin batur-batur bajang, kedua, tidak jamaah sini, mungkin sementara, nah, ya. Batur bajang, silakan. Nah, sekali, Ustaz, nah, terkait dengan surat edaran dari MUI kan larangan kita untuk, apa namanya, terkait dengan kulit sebagai upah dari panitia itu kan larangannya. Berkaitan dengan itu, Ustaz, jadi Kabupaten ini kan Allah ada, apa, nah, abah-abah istilahnya, Ustaz. Jadi dengan si nyembelih itu, apa namanya, ngapeannya abah-abah namanya untuk penyembelih itu. Araq ini gen teturut itu si miang tukang penyembelih itu abah-abah. Si tukang nyembelih itu juga bukan pekerjaan, tetapi dengan si nyembelih itu karena abah-abah, apa bahasa nanti? Andang-andang, no? Nah, seperti itu, Ustaz. Rumusnya Arab yang betul, Arab yang jalan, aku ini sebatas budaya doang, ya. Terima kasih, Ustaz. Lah, kan demen ite nyembelih ite ini, lueq muq tandang-andang, ah. Nah, jadi kita jawab dulu ya. Aneh. Amun tiang, amun kita tanggapinya begini. Amun tiang je ino sebagai wujud syukur te araq dengan mele nyembelihangang ite. Coba mun ndeq naraq nyembelihang ite. Burung jari empaq korban sempi no. Nangan idang mecu ngono. Laguq, aran laguqne ndaq sampe beratang. Ndaq sampe beratang. Cukan ide ngorban, taro kudu beli andang-andang. Ndaq nengeno alasan deh kan tiang. Ndaq ne jari alasan. Jari ino kan sebagai tanda syukur tu doang. Angkaq mun ito jaq leq bale ni, dengan si nyembelih seno kepeng beang nia. Kepeng. Jadi si nyembelih taun si wah liwat ino, si nyembelih sekeq sempi ndeq ke satak kan. Bayar syukur tino dengan si nyembelih no, karena lueq sise kepeng ino kan. Beang nah. Dengan si begoyan ino, toq ne mauq ne, kepeng mun endah pade 100 ya, dengan pire kene si rubin wah liwat ino. Kance mauq ye empaq ne endah. Nah, ini kadang tebingung. Mauq ye empaq laguq empaq ne ino ndeq ne atas nama upaq laguq atas nama hadiah. Kan beda ya. Kadang nambah, ne upaq de nyembelih. Nah, mun araq atau ne upaq de begoyang, sadiqne empaqne. Jangan. Jadi amun temilih nyadiq dengan si begoyan sino empaq, ndaq ne atas nama upaqne, laguq atas nama hadiahne. Jadi amun leq bale no dengan si nyembelih no lueq mauqne, atau dengan si begoyan lueq mauqne. Bena mauq kepeng, bena mauq daging, bena mauq mangan leq itu ndah. Jadi geger ya. Terus alhamdulillah tandut minimatillah tonono selopoqne baginta. Itulah jual-jual. Jadi lendongna, otakna, cupakna, besang tuh bagi terserah mau diapakan nanti. Karena kan itu kanggo kayak menjualna. Nah, terlepas dengan sini, ngumbe ukun te sadiq tandang-andang dengan si apa arane nyembelihang ite. Ino mun bara bahasa Siberuk no, ino bayar syukurne dengan si bedeang korban. Kadang ite ndah mun araq dengan ngurisang ke arane no. Mun te sembelihang bembeqne, begaq muq tendah. Punti, anduk, macem, payung dah nuang kita aja. Terima tedang. Kenapa? Bayar syukurne dengan laguq morokat si ngoneq, dendeq ino gen beratang dengan dana pinaq alasan lo kan ide ngorban nah. Araq juga dulu di sampi laguq no niku bau no. Ndaq ngeno. Nah, jadi ndaq ne jadi alasan kan. Jadi ndeqne termasuk rukun ngorban nah sino. Ino budaya, laguq budaya si ruantaran bagus sino. Jadi pertama no, dengan si nyembelih semangat ya. Si kedua no, generasi-generasi setelahne no lueq gen berhajat jadi tukang nyembelih. Ketelu, araq langan te besedekah tiba mayar syukur teke. Nah, kan bagus doang sih. Apalagi sedekahne leq jero hari raya malik. Masya Allah, insya Allah bagus. Laguq sekali lagi ndaq nia beratang. Nah, kurang lebih. Oke, oke. Gimana? Terakhir mungkin tinggal satu pertanyaan, mungkin ada yang mau bertanya lagi. Kalau memang tidak ada, saya Bapak Ustaz awal dulu. Masya Allah. Tafadhal, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas kesempatan. Jadi terkait dengan operasional ini, Ustaz, karena sering kita dalam lubuk tinggi, peringkat 10 kadang mungkin wah telah gitu. Sering keluar ya, lendong ini jual dari biaya operasional. Nah, mungkin ini, Ustaz. Si kedua, masalah mustahik daging kurban. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, tentu ini pernah juga ditanyakan tuh leq bagian lauq. Jadi ngene ongkatne pas ngene jamaah kono. Jadi setiap nengorban ngene leq itu pasti nemin. Kurang dong mun panitia ini. Misalnya ajin sempi sino 15. Kepeng mauqne 14. Laguq toq pelungguh kadunan nombokinnya apa? Jual notakne, lendongne, ya kadunan nombokinne. Nah, kan leq kitab Hasyiah Imam Baijuri sino, mun leq itu, ndeq tekanggo. ولا يبيع الأضحية. Ngena mun te khilaf leq itu. Ndeq tekanggo kan gen jualne selapuq bagian dengan daging korban ngan teka. Ndeq tekanggo. Maka tapi te care sepaling aman. Apa care sepaling aman? Meresi ngoneq. Jadi musyawarah ngena bagus. Ngumbe agen ndaq kita pelih ngono. Karena leq sopoq riwayat sino, lupaq tiang ongkatne laguq ngene artine kurang lebih. Sai-sai jual daging atau bagian dengan korbanne leq taun sino, فلا أضحية له. Maka ndeqne itung ngena ngorban leq taun ino. Bukan begaq pelih te. Nah, oke. Nah, jadi angkaq paling aman aja ngumbe, nah, badeang uang administrasi. Mare leq itu ke. Jadi araq nang lebih nang ne si panitia ini. Nah, jadi amun nang kan aman ita dengan si begoyan bagus, dengan si ngorban aman endah. Jadi ndaraq si gen merasa terzalimi lah, nah. Jadi ngono kurang lebih. Angkan ino paling bagus nah musyawarah ngono bagus. Jadi pelungguh si jadi panitia korban, musyawarah ngono bagus. Jelasang dengan toaq ini agan bagus ita jelasang agan te ita no bagus ngono dengan ngorban no mu ita tetu-tetu pahalana dengan si lueq endah nikmatinne bagus. Karena ngene mun kenaq caran tengadok buatne secara hukum syariatne ngono, secara hukum fikihne lah, insyaallah ndaraq si gen merasa terzalimi dan sebagainya. Mai idap kan. Jadi bagusne musyawarah laguq nih, nah bagus. Ndaq ne sampai ne terjadi si pelih-pelih ngono. Ya ampun, nah, nangka kan sugul fatwa yang begitu kan, ndeq ne kanggo ne MUI sino, ndeq ne kanggo jualne, kecen ndeq tekanggo ne pinaq upah. Nah, itu kan nyetepin kan ketua MUI Lombok Timur, Tuan Guru Ishak Abdul Ghani, senior kita kan di Mesir. Jadi beliau anu, jadi dan itu pun melalui apa arana, ulaq yang bahas tebih ke si para ulama-ulama atau tuan guru-tuan guru ente sila ite. Yang puna anu kuna netepang ya. Nah, berikutnya mustahik hewan korban. Siapa yang kita kasih hewan korban? Jadi hewan korban sino terbagi jadi telu. Nah, laguq kan hewan korban sino dibagi jadi dua julu. Araq korban nazar kance korban sunnah. Mun korban nazar, ndeq tekanggo ngelorang ite si ngorban. Biar hewan korban nazar. Pokokne amun jeri doang sempingkune bejeri lime, ku ngorban sekeq kan. Berarti wajib pelungguh ngorban. Mun ngene modelne ndeq tekanggo ngelorang ya hewan korban ino. Lah tunaq dakan sekediq doang ndaraq aran tunaq. Amun korban nazar. Atau misalnya mun lulus anakku jadi keneq, mun lulus anakku tame leq universitas ini, amun lulus anakku ngene ne, ku ngorban. Nah, wajib pelungguh ngorban. Ndeqn kanggo tekelorang ino. Selopuqne serah. Nah, kemudian berikutnya korban sunnah. Amun korban si sunnah jana bagina telu dagingna. Sepertelu untuk ite si ngorban, sepertelu untuk fakir miskin, sepertelu untuk tamu. Kanggo tesadeq dengan sugih ke? Kanggo, ndeq ngumbe-ngumbe, beng ya, ndeq ngumbe-ngumbe. Ndeq ngumbe-ngumbe. Jadi sepertelu sino ite ngepeang siapa arana si ngorban. Mengumbe ite sepertelu, misal. Kan sempi sini katakanlah berat empaqne misalne dengan 70 lah misal, 70 kilo misalne beratne. Maka bagi si 70 ini menjadi pitu. Bagi pitu julu. Kan dengan tepitu ino. Maka pada 10 ite mau. Si 10 kilo ini bagi ya jadi telu. Si 3 kilo setengah mungkin untuk fakir miskin, sekilo setengah untuk apa, tamu, nah sisane untuk ite. Ino kena sepertelu. Jadi amun aku paling bagus aja, nah paling bagus. Namun ite si ngorban, mun bau jaq nah lebihan tesedekah, sekediq bete bait. Ini kadang ndeq piler ni yang be nyengko nemu daging paling lueq, ino kono ngorban. Mun pelungguh mele daging si paling lueq, tegulaq ki ngorban, beli betul oleh pekan lueq. Hah? Pukang. Ya, tengandil betul tulak ki ngorban. Kenapa ngorban? Ini kan niat kita taqarruban ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Ndeq niat gen temu daging lueq, ndeq. No, kurang lebih. Jadi wah karuan karena ini ibadah, jadi aturannya juga udah karuan. Nah, ngono kurang lebih nih. Mudah-mudahan araq manfaatnya itu kita kelakuan ante. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.